I ēnei rā e whakatā ana ngā tamariki kura ka anga atu te titiro ki ngā kura māhita. Kei a rātou te mahi nui ki te whāngai i te mātauranga ki ngā rangatira o āpōpō. Ko Te Ururoa Flavell tētahi kaiako tumuaki o mua, koia hoki te māngai nō te Rōpū Tōrangapū Māori kua hono mai ki a tātou i tēnei rā. Te Ururoa, tēnā koe. Tēnā koe, Shane. Tuatahi ō whakaaro ki ngā kaiako kura tuatahi kāore i te tautoko i ngā paerewa mātauranga hou nei, hei tā rātou kāore i te hāpai i te marautanga Māori i roto i ngā kura auraki. O tuatahi te huia o te me kī ngā mea o roto i ngā kura tuatahi te rā nei, i reira ngā, ngā tōrangapū katoa, ko tā rātou e kī nei ki te hui, katoa o rātou i tautoko ake ki te āhuatanga o tēnei whakaaro kia tū ētahi taumata ā-motu, ka tahi. Ka rua, ko te Pāti Māori tēnei e tautoko nei i tērā whakaaro. Ko te mate kē ko tōna whakatinanatanga i roto i ngā kura. Konei au e raruraru nei, tētahi pito kei te kī mai ētahi arā anō ōna uauatanga, i tētahi pito arā anō ētahi kei te kī he tino pai. I tōna mutunga mai ko tā mātou kimi nei tētahi huarahi hei whakapakari ko te āhuatanga o tēnei mea o te mātauranga, nā runga i ngā kaute mō ngā tau e hia kē nei e mea ana, Kei raro tāua te ao Māori e putu ana i tēnei wā i roto i ngā take. Ehara i te mea ko ēnei taumata e kōrerohia ana i te tīmatanga mai me te mutunga mai o te rongoā, engari kei te tautoko ake mātou i te whakaaro kia tū ētahi taumata kia taea ai e mātou te āta titiro ki ngā kura, ki ngā poari, ki ngā kaiako, ka mutu ki ngā tamariki tonu me tā rātou mōhio ki ēnei mea ko te pānui, ko te tuhi, me te, me te kaute. Pēhea ō whakaaro ki ngā kaiako nō nā kura tuarua, rātou e auporo nei i tū anō tā rātou hui ā-tau i Te Whanganui-ā-Tara i te rangi nei, kei te whai take rātou ērā kaiako ki ō whakaaro? He take kei reira mō te kore kōrero a te Minita ki a rātou e ai ki, ki tāku titiro, koinei te raruraru nui mō, mō, mō tō rātou hiahia, kāore te, te, te Minita i ā, tino āro atu ki ō rātou whakaaro. Ā, mēnā i, i, me kī, i mutu, i puta rātou i ngā kura mō te, te, te ngoikore o ngā kaute o ngā tamariki Māori, kāore i eke ki te taumata o te mātauranga, he mea pai tērā, i te mea i roto i ngā kaute i ngā tau kua hipa, tata eke ki te 50 paeheneti, ā, o ngā tamariki o roto i ngā kura, kāore e, ka, e puta mai ana i ngā kura kore paku aha nei. Nō reira, mēnā he, he take tā tēnā, tā tēnā o ngā kaiako, tērā pea koinā tētahi take hei puta i te kura. Engari, tōna mutunga mai, He take kei reira me korero, i aha? E me korero ngā tamariki, me korero te māhita, te, te minita ki ngā kaiako. Ko te minita anō hoki pea tēnā e wae atu nei ki a koe. Hoi anō, ko nā kaiako nei, kāore te āhua nei i te rata ki te minita mātauranga, he kaiako koe i mua, kei te whai whakaaro koe ki ngā kaiako me tō rātou kiriwiti ki te minita? Ā, kāore au te tino hiahia ki te kōrero mō te āhuatanga o ōku whakaaro mō te minita, waiho tērā ki reira. I tōna mutunga mai, he, he take kei reira, he take kei reira hei mea kōrero, arā, ko te, me noho tahi, me noho tahi kei kī mai tētahi, e, he noho whakahīhī tō te, te minita ko, nā, nā, nā tana kore hiahia ki te kōrero ki ngā kaiako. Kei reira te raruraru, mēnā ka noho i te tēpu, tērā pea ka whai huarahi, ā, whai hua anō rā, ā, e oroto i te kōrero a tētahi ki tētahi. Waiho atu ngā take mātauranga ki konā mō tētahi wā. Kei te tautoko koutou te Pāti Māori i te hiahia o Reipa ki te whakakore atu i te tāke hokohoko i te huarākau me te huawhenua? Kāre e kore e tautoko ana koutou. Āe, e tautoko ake. Nā mātou tonu tērā kaupapa i whakairi ki mua i te aro o te motu i mua noa atu e te Reipa. Kāore mātou i paku rongo i tētahi kōrero ki a rātou, hoi anō i tōna mutunga mai kei te tautoko ake tērā whakaaro hei whakamāmā i ngā taumahatanga ki runga i ngā whānau. Ki ō whakaaro, nō te mea i raro i tā koutou ake pire, ā, i pā ki ngā mea katoa, ki ngā kai katoa, tēnei pire kāre i te pā pērā, kāre i te toro atu te ringa ki ngā mea katoa, engari ka tautoko tonu koutou i te ngako o tēnei pire? Ā, āe, ā, Ko tā mātou pire te i raro i te ingoa o Rāhui i me kī i hinga i tōna pānuitanga tuatahi, ā, e kore taea te hoki atu ki tērā, nō reira mēnā ka puta tēnei, ā, tēnei whakatau a te Rōpū Reipa ka tautoko ake, he ōrite o rāua anō rāua, ko te mate kē, tērā pea kua whakawhāiti mai tana titiro, tā, tā Reipa tāku e kōrero nei, kua whakawhāiti mai te titiro o, o tāna pire ki tēnei kaupapa, engari tōna mutunga mai, Kei te whakaaro nui ake mō te hunga e rongo nei te ngau o te kore moni, ā, ka mutu, tērā pea ka puta mai ngā uauatanga, ā, me kī āpōpō ātahi rā rānei i te putanga mai o te tāke hou e, e, e mōhiotia nei e koe. Te Ururoa Flavell, pai anō te kōrero ki a koe, tēnā koe. Kia ora rā.